Assembly constituency Marina Konba State Highway amasu oiriba Miyamgi yamna maru oiriba Imphal-Kongba-Yairipok lambi Ngasisu yanaba puraktabadagi makha tana All Kongba Road United Club Organization na lambi thingbagi khongjang chathari ngarangdagi haukiba Bandh asina maram oiraga lambi asida chathok chasin tawriba singda amadi Miyamgi Mahousagi Punsida Chaona Akaiba Piri Chatthariba Bandh asiga mari lenina All Kongba Road United Club Organization ki maira paibi Soraisam Marina Paumi Singda Pongtorakibada Ketrigao AC Thongju AC Kairao AC amadi High School AC na konliba Imphal-Kongba lambi AC matam kayagi mamangdagi sembi dana lerakibani lambi AC sembi na balainga ki mari lena basingda memorandum kayarak hanna piselabasu ngasi fawba thabakta onthorak tabadagi AC mari gi khunja singna Bandh kayarak tawrakhi Laibak asida thokliba irang asina maram oraga matam khara hantoklure adubu lambi asi semdaba maram ne accident thokpa toina thokpadagi miyoi kayagi punsi mangba yaukhre masida natana nongju panthada lambi asi laikhomna chatpa yade amade nong tadaba matamdana uphulna lambi nak yet leiriba imung kaya ana ayek yaurakle lambi asi semba hauramlaga Kanglep lep ki bamaramna nong moda accident thokpagi masinga si henkathakli lambi asi semlamba contractor su unaba phangkidre ngarangdagi Bandh asi haurabasu ngasi phawba mari leneba amatana yengba laktaba si laibak thibani athubada lambi asi semba haudrabadi makhatana akan makhongjang changsilagani haiki Kombadagina irin bumphaugi lambi se adukimatik phatabaduna nomo accident thokpa angang nupi macha adagi gari sina main road se chatpa yadramne nakanda leba lambi khara pharamba si su hojikti kom chare ba chatpa yadre ba aduna angang macha chen thorokpa gari sina adukimatik leptana chatpa adu highway chawba asuk chawba ma oriba se akhoigi kanamtana yengjalakta ba haitare satkiba gari mayam sina uphunja azmana asona na angang nubi leba ngamdre adai numit kitang mamakpatana pura accident nong kitang churagana laikhom da si yoba min da chapa ade angang school ga ba yadre laik la su tamba chapa loina mo ban oireba sarkar ne lambi se sembidri bau akoi yengjan bidri bau di akoi di ban si di sembidri bau di akoi si ban se toy aduga sidagi hena kan akoi puna mo mai sing nu se loin sing jalani akoi angam ba akoi sakgi dorani ka thawai me am de mang dinge de kwa